Gay kahi jeh maimai a ka career dei banga ichan a machal thei lou ham? Gay open thei na masapen a nei gel uvin. Ka gay na le Christian in arise ji kei jin. Kei gel a vang Christian ahile, ipi dia mi kimuda a kampau ngeilou kimang ding ham? Hing ikom eima kingailut banga ngailut di chu Christian dihtah hina hilou ham? Seibe leu hen nampi ngailutna jal a, nam jem hilou le nampi kahin tahlang ji teng le, mi phabep khat in jachat nom e, ka kidei, ka lona soi, kingah doh in gay in community represent ngai poi. Nampi na sumin sei e, ahin sei jiuvin, ahin keima gel dan in ka gay hina ve louvin, nam jem u ichan a mi het thei dia, hilou le mi in kei a kona eiho nampi ahin het am ti joh khu ve leu hen ka dei joh e. Gay promote kahi pon, nampi joh promote kahi. Lungtup idoi inei le, hangsan tah ipan le, lungtup kimolso e. Nang le nang na kitahsan le na lolhing ding ahi. Hiche hi ken eiho society, eiho youth koma ka promote ahi. Gay kahina ka promote ahi pon, gay activist chet jong kahi poi. Fashion lunglut mi joh kahi. Nei nuisat nau ka kivonna jouse hi fashion dihtah mongmong kiti chu ahi. Ka thilbol hi international level gei a fashion, ken India gamsunga genthei le hahsa tah a kabol ahi. Hijeh a Indian fashion industry a award nga vei kimu ahitai. Mi jouse boldoh jou ahipoi. Gay kahi hen lang, gay hi hih jong leng, fashion lampang kabol thotho ding ahi. Ka gay hina focus da uvin lang, kaboldoh, katohdoh joh focus leu hen kahin deisah e. Nam mipi lah a khangtou dom sese vang chu, ipi a leng, ipi bol leng, ipi sei leng, ma asei pon ahet them uvin eipahcha joh uve. Ahivanga themkhat ho chu, ipi bol jong leng aseise ding e. Nuisat le eijachatpi a dimset e. Eijachatpi vanga mi tamtah in kalhunna chan hi otcha a dimset ahi. Comment sei ve jeng tauving o. Mi muda, mi seiset sangin, itile mi khat kahidoh dem, itile ka insung mi kakithang-atsah ding ham, itile ka nam kadop sang ding ham, joh in boipi in. Mi dinga khotna beh le, nang phat jong chu hung um tei ding ahi ti hi haimil pou te. Gay hi jeh maimai a support lou jong um da deh lou ahi. Nanghon nam sunga dinga ipi naboldoh u um nam? Galkap hileu chun, hate comment type nadi, mi seiset, mi nuisat nading phat nahi ve tau chun, society a lah lou ngei in hikit uvin natin. Ken vang nangho hate comment vanga kathilbol jong ngachom ponge. Lungtup kamolso kahsia. I will not sidetrack. Ahivanga nam ngailu nakisah u le hate comment ji kingahdoh u hite. Brands katoh khompi hon hate comments atam le mi toh collaborate abol nom pou. Mi jousen gal kikap thei lou, officer kihi thei lou ahin. Bol thei le lampang pang chu tom ngai tah ibol u chu setna ipi um am? Football peh hon jong ball peh untin, lekha sim hon jong lekha sim intin, ken jong kabol kibol inge. Nahet phah lou u, nami nasa jong hilou. Ball peh minthang, film tho minthang, K-pop singer ho bon thi deh deh a na support thei u le, ipi dia kei nami nasa hibanga hi nei kidah bol uva, nei thet bol uva, nei support da kheh u ham? I support aumpoi katina ahipon. Tuni chan gei i support ho jouse chunga kipana kahin sei kit in. Hijongle support sanga hate toh nasa lou a atamjo jeh a kahin sei ahi. Hijeh chun kanam mipite kigel phau hite. Deidan ngaidan nanei u le, thupina nom, if you feel I deserve your help and support, ka number 7628098865 hi nahin contact thei u ahi. Achaina aum talou Kuki legend M Paoneo Haokip thusei in chai inge. Khangtou dom dom u te. Khangtou dom dom u.